Иаҳхысыз ашықәс лаҵарамза инаркны иахьа уажәраанӡа аилахәыра Аԥсны аҩқәеи ацқәеи агәыҳалалратә фонд Кьарази аиқәшаҳаҭра рыбжьоуп. Урҭ русеицура алҵшәас иамоу, зҭагылазаашьа уадаҩу, ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа рыцхраара ауп. Кьаразаа рыгәҭақәа зегьы рынагӡара алыршаразы афонд ахь есымза миллион мааҭ аԥара рзахырыԥхьаӡалон аилахәыра Аԥсны аҩқәеи ацқәеи. Иаҳхысыз ашықәс анҵәамҭазы аҭаацәарақәа фатәылеи рыԥхаглеи, акҿаҩра иаҭаху амаҭәарқәеи, ахәыҷқәа рзы ахәмаргақәеи, ашәҵатәи уҳәа рыла реиқәыршәаразы 8 миллион мааҭ аԥара афонд иазоунажьхьеит аилахәыра Аԥсны аҩқәеи ацқәеи. Хаҭала урҭ аԥарақәа рыла Кьаразаа ихадоу рпроектқәа руак аӡы аҳәаақәа ирҭагӡаны, 11 ҭаацәара рҿы аҽыкәабарҭатә уадақәа рзеиҿкаареи, мамзаргьы урҭ ирыгу-ирыбзоу амаҭәарқәа рыла реиқәыршәареи, убасгьы аӡымҩангага рзышьҭаҵареи рылдыршеит. Уи аҩыза уадак аиқәыршәаразы иазҟазоу аусзуҩцәа адыԥхьаланы 150 нызқь мааҭ рҟынӡа агоит, лҳәоит афонд Кьараз анапхгаҩы Кама Гәыԥиаԥҳа. Убасгьы аилахәыра Аԥсны аҩқәеи ацқәеи афонд ахь есымза иаарышьҭуаз аԥарақәа рыла Кьаразаа иаҵанакуа ахәыҷқәеи урҭ рҭаацәеи ргәабзиара аиӷьтәразы ахәшәқәа ирыҳәоз рзы рыцхраара рылдыршеит. Абарҭқәа ирҷыданы, дара ргәабзиара ахәышәтәырҭақәа рҿы агәаҭаразы 10 ҭаацәарак инареиҳаны аԥаратә цхыраара рзыҟарҵеит. Шықәсык ҵуеит Аԥсны аҩқәеи ацқәеи аилахәыра агәыҳалалратә аиҿкаара Кьараз ацхыраара анаҭоижьҭеи. Ашықәс азы убри ацхыраара амчала Кьараз иалнаршаз даара ирацәоуп. Кьараз аҟны ацхыраара заҳҭо аҭаацәарақәа, аиаша азыҳәан, даараӡа рымч зырхәаз, даараӡа ирыхәаз адгылара роуит, аремонт разура аҟноума, афатә рызнагара аҟноума. Еиуеиԥшым проектқәа мҩаԥаҳгеит убри ацхыраарала. Убасгьы ахәаахәҭратә ҩны Рубин аҟны аҩнаҿы зыда ԥсыхәа ыҟам абзазаратә техника ахәаразы 800 нызқь мааҭ инареиҳаны иартәеит. Анаҩс уажәраанӡа аилахәыра Аԥсны аҩқәеи ацқәеи иҟарҵо ацхыраара инақәыршәаны, Кьаразаа ирылдыршеит ахәыҷқәа рзы алагер аԥеиԥш аиҿкаара. Жәамш ирылагӡаны, 50-ҩык ахәыҷқәа рыԥсшьара мшқәа рыхгара аиҿкаара залыршахомызт ҳазлацәажәо аилахәыра ада. Убасгьы урҭ аԥарақәа рыла афонд Кьараз иалнаршеит ашкол аҭалара аамҭазы ахәыҷқәа ашколтә маҭәарқәа рыла реиқәыршәара. Кама Гәаԥиаԥҳа иазгәалҭеит, ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа зегьы зныкала рыцхраара шзалымшо. Иазгәаҭатәуп аилахәыра иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны ҩнык аҭаацәа рзы ишдыргылахьоу. Аҩбатәи аҩны акәзар, аргыларазы макьаназы аусурақәа цоит. Ажәакала, аилахәыра Аԥсны аҩқәеи ацқәеи ҳазҭоу ашықәсазы афонд Кьараз иазоунажьуеит 6 миллион мааҭ. Есымза 500 нызқь рзыршәалоит. Афонд Кьараз ахаҭарнакцәа иҭабуп ҳәа рарҳәоит аилахәыра Аԥсны аҩқәеи ацқәеи иааиԥмырҟьаӡакәа ирырҭо ацхырааразы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.